Jo, jo guys, don atum, neli pailo, flyover ke nangpaklang ponlo jo, athe la nepei ke nahok sitame ledundelo mati nana flyover karludun long pu avelo mati di, lasi dak Diphu labangso Khorsing Terang yarkap hedi, dak nangbonai pilo mati di Diphu, lasi neli pei aphan nangpajui jo pini, lasi nepei pen banghini nangjui, nepei aphan nangpaklang lo he flyover along jo nangpajuilo, la neli pailo, lang ik tha. Solo pei, nangning arong ma ho? Ning arong lo. Ning arong lo di. Yarkap. Arong lo, non si ning arong lo, kelang lo, tuk si. Lake. Pajuilo neli pei aphan, dak Khorsing Terang yarkap lo. Jo, nahok hok ke ledundelo mati nepei ke hedi, lasi Guwahati thon nana ne bang arong heloving heloving pu ledun thekthelo mati di. Lasi labangso adim Khorsing Terang yarkap dak te bok hetlo mati hedi, ilitum dak Diphu lo. Lasi neli pei aphan nangpajuilo guys. Hello neli pei jo. Neli pailo la nangpajuilo jo. Lasi apalang la he yarkap along he. Ade choro lo ha. Nalo nangli.